Bonjour Jean-Claude. Bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde, gard anou toultan. In ti big up pou zot. Dan in ti plézir kréol. In ti plézir kréol zordi. Bin voilà, kom ou voi, ou dékouv, na dé troi ti, koman i apèl sa, boit de Chine. Hein. Ouais, ouais. Kot alonzé. In kot alonzé. Kot alonzé. La, li lé pré pou rant dan luil. Ouais, ou la dékoup ali in ti pé. Dékoup ali in ti pé, marmit i sof laba. Ouais, ouais. Ou sa fé revnir ali in ti pé. Rouzi ali, rouzi ali. Rouzi ali. Apré, in ti pla kréol, sétadir in ti pé de ri. In ti pé de ri. In ti pé piman. Piman. Pétèt in ti grin a koté. Hein ? Bin, in ti grin, épi nou oubli pa, nou, oui, kosa ou fé, karèm, sa komansé. Sa pou demoun a koté. Sa demoun a koté. Demoun a koté. Sa demoun a koté, donn sa i fé. Ah bon, sa demoun a koté, sa i manz avèk le doi. Ah bon, sa, kosa sa fé avèk sa, in ti Fé in ti masalé légim, kom dabitid. Ah, in ti masalé légim. Kan demoun la, karèm, mèm sérémoni, tout, i fé bann légim. Ouais, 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 ouais. La, le sèl zafèr, ma pa trouvé, zariko vèr té pa la. Hein, dakor. Ma kriyé, ma pa trouvé. Parske dan périod karèm, karèm krétien, hein, ki démar mèrkrodi dernié, mèrkrodi dé Sann, hein, é ki dir 40 zour. 40 zour. Hein, é mi kroi ki dir in ti pé plis de zour sèt ané-la. Bin, é anou osi, nou va fé in pé nout karèm. Hein ? Bin oui, ah, ou mi koné, ou fé in gran karèm, 45 zour. Ouais. Hein ? Bin, pa de viann pandan 45 zour. Bin, ou manz in ti pé, ou boi pi ditou. Ah, lalkol, i boi pi, i arèt pandan 45 zour, la, hein. Non, mé lé bien, sé in pé le but karèm, sé sirtou sa, pou mèt in pé le foi trankil. Ah, dakor. Hein, shé lé mizilman, i égzis le ramadan. Le ramadan. Pou mèt le foi trankil, pou, tout à fait, pou manz in ti pé moin. É ansuit, apré, bin, mèm lé tamoul osi, néna zot karèm osi, hein. Parèy, parèy. Lé karèm, lé institié in ti pé partou dan tout relizion, sa, hein. Tout relizion, bin. Tout relizion, hein. Fé, ah, koman nou va dir, sé in sakrifis le kor, épi léspri osi, libèr in pé léspri. Voilà, libèr in pé léspri. Dan nout tèt, nou di konmsa, nou fé karèm, nou la pans Dié, bin, i libèr in pé nout tèt. Voilà, voilà, hein. Bon, bin voilà. Donk la, nou néna in ti manzé karèm zordi. Donk lé zoignon, sé pou fé le ti masalé légim, hein ? Masalé légim, épi pou mèt dan la viann osi. La viann osi, hein ? Bin, la, sa, la, ou sa larg dedan, la, alor. Hein, tout suit konmsa, alor. Luil lé sho, la. Luil lé sho. Fine mèt in pé luil dedan, hein ? Bin. Voilà. Alor, ou fé ali su fé de gaz. Fé de gaz lé pa tro for, pa grav. Non, mé fèb. Fèb mèm. Fèb mèm, hein. Moin, i bril pa, i rouzi. Ah, voilà, voilà. Sé klèr, in pé. Voilà. É la, kan i fo pa mèt sèl, pa mèt poiv, pa mèt rien, la, hein ? Rien ditou. Rien ditou, hein ? Rien ditou. Mi rouzi ali dabor. Ouais. Parske ma pa labitid, mi préfèr rouzi ali avan. Apré, kan mi komans lé, bin, voilà. Mé bon, la, OK. Dé tèt la, i lé dedan. Sa va, koman rouzi ali, hein ? Moin, mi mèt pa le fé for, moin, dési. Ah. Rouzi ali, pa bril ali. Ah. Moin, li rès tann mèm. Li rès tann. Bin, Dié si pa moin. Ouais. Ah, ou kraz pa lay, ou ? Hein ? Oui. In kou de penti ? Fièr, moin la, mon zong la. Pli zoli zong bann madam, sa. Hein ? Ah, bin, mi abim pa li ke plis lay, moin. Hein ? In kou dési. La, apré, mi fini ali, bin. Ouais. Ah, ouais. Shakinn son manièr, hein. Shakinn son manièr, shakinn son métod. Bin, é la, ma pa bezoin pas inèr tan plis lay, moin. Hein. Ah, zamé. Sa mèm le pli konpliké, hein ? Ah, bin, lay mèm, zoignon, fasil, li na in pé plèk zoignon. Mé moin, ma trouv in téknik, moin, hein ? Ouais. Kan néna bonpé de moun la, hein, i plis tout, mi moud tout, hein ? Apré, mi mèt dan in ti bol étansh. Ou ramas. Hein ? Mi ramas dan le frigo. Hein ? Dan le frigo, hein, pa dan le konzélatèr, hein ? Fo pa, eh, mé apré, lès pa lontan, apré, lodèr de frigo. Hein, ouais. Mé si lé fèrmé, lé bon. Non, mé létansh, létansh, létansh. Létansh, lé bon, bin. Ou kraz pa dan pilon osi, la. Kan i koup konmsa, le gou lé osi bon, hein, la fine tap ali, in kou, fine kraz ali. Oui, le kou, la. Li fé pitié, la, li donn tout son gou. Ah. Fé kont légim pou ti masalé légim, hein. Bin, ti kari légim, ti kari karèm. Ouais. Le brinzèl, li koup ali konmsa, an ti morso, ti dé. Ah, o kréol, ou di brinzèl. Brinzèl, moin. Bin, hein. Moin, mi di obèrzine, moin. Hein, ah bon ? Ou koné ke le mo brinzèl, la, hein, oui, sé, an portugé, i di prèsk parèy, hein. Ah ouais. Brinzèl, in afèr konmsa. Brinzèl. Brinzèl. Ouais, in afèr konmsa mèm, oui. Ouais, hein. É bin, pétèt, i paré ke bann portugé la pas isi osi. Mé sé zot la amenn sa, amenn le non la isi, brinzèl. Hein ? Bin. Voilà, hein, parske bann Fransé i di obèrzine, hein, nou di brinzèl, donk fo rodé ousa se mo la i sort. É lé Portugé, é bin, lé Portugé, bin, i di brinzèl. Dakor. Voilà. Dé brinzèl an kib, alor, hein. An ti kib. An ti kib. Apré, nou fé rouzi ali in ti pé. Ouais. Apré, in sos masalé. Apré, nou mèt son zépis. Voilà. Fé in mezir. Lontan, tou lé vandredi, té fé kari légim. Hein, ben, le vandredi. Ben, parske défoi, néna in pé sak i alim son ti bout konf, i alim. Ouais. Sak i sava la vièz, sa la vièz. Ben oui. Sa sé in manièr de santi azot bien. Voilà. Amoin osi, défoi, mi fé sa, mi san amoin bien. Ah, ben, lé bon. Ben, hein ? Suiv la tradision. Voilà. Du moman ou san aou bien, lé bon, hein ? Tout à fait. Ouais, apré, kinport la relizion, hein ? Kinport, oui. Hein, sa tout fami la mèt aou dedan, bien, sinon, moin, par konviksion, la di ou sa va ladan, lé bon. Ben, par égzanp, la relizion, ben, ou na dé relizion, lé fasil a fèr. Hein. Ou na dot relizion, lé in ti pé pli konpliké. Ouais, ouais. Si ou koné pa, pa bezoin sa fé lintèr, ou di sa fé sa, sa fé sa. Hein. Fé sak ou gingn. Voilà, exactement. Di vèrni, lé koupé an transh. La, konm i larg dolo konmsa, la fors in ti pé de fé, hein. La, ma fors in ti pé de fé, ben, parske li kol api dan lo marmit. Ouais, ouais. É la, lé pomdetèr, hein. Ben. In ti ékonom, i koup bien. Ah, pou pomdetèr, oui. Ah. Mé pou shoushou, mi pans li gingn lo kou, hein. Ouais. Li gingn pa batay avèk shoushou. Lé frazil, sa, hein. Ben, tro frazil pou shoushou. Voilà, pomdetèr, lé bon, hein. Ben. Ah ouais. Sa va vit avèk sa, la. Ah, ah. Sa, ou gingn in tan inkroiyab, sa. É ou zèt pa. Ou zèt pa rien, i pèrd pa. Na pa rien dan la po. Voilà. Ben. Eh, son non, koman i apèl ali ? Ékonom. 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 Sé sa mèm. Sé sa mèm, alor. Sé son rol, li. Ben. Alor, ou koup ali parèy an ti kib, hein ? A pé pré, ouais. Ouais. Ah, lé bon, sé bien roz, hein ? Ah, la, zépis, sé bien pou li, la. Ah, zépis, sé sa. Ben. Parske la fors in ti pé de fé, sé pou sa. Voilà. Hein ? É sé pou sa ke moin, pa bezoin mèt piav dedan, parske li lé koloré déza, hein. Ah ouais, son koulèr. Ah, son koulèr. Son koulèr natirèl. Son koulèr natirèl. Son rozaz. Voilà. Ouais. Mé bon. É la, kèl zépis ou mèt dedan ? Ouais, sa bann morso zoignon la antié, sa, hein. Ah oui, ou la koup ali asé gro, hein. Pa tro pti. Lay, lay la antié. Lay antié, antié, hein. Zis krazé, zis krazé, sé sa. Ouais. Exactement. Mi larg in pé de tin. In pé de tin. Poiv, sèl, apré lé parti, la. Apré, sèl, poiv. Mèt dolo, sé kui, hein. Sèl, zirof. Mèt in ti pé zirof, ben. Sèl, zirof, hein. Zirof an poud. Ouais, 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 in ti pé osi, koi. Voilà. Hein ? Ah, lé zoli, hein ? Ah, sa, sé lodèr tou lé tin, la. Ah, lodèr lé tin, i mont tout suit, hein. Moin, koman i fé kat zépis, Jean-Claude ? Ah, ou vé mèt in kat zépis ? Ouais, bon, alé, Rodan, di kou. Fé lé kours, hein ? Voilà, koman i fé lé kours, alé, Rodan. Alé, mont ma fat, mé bon. Mé bon, alé, Rodan. Alé, mèrsi. Ah la la, kosa Calix i fé pa fé amoin. Ah la, dé ti fèy kat zépis. Ah ben voilà, hein. Inn, dé. É la, sé sa, lé troi. Ben voilà. Ah, li larg in ti pé dolo. In ti pé dolo, sé vré. Koman mon... Ou la pankor mèt de sèl, la ? Non, non, mé zistoman, sa mèt. Sa mèt. Poiv, de sèl, in ti bout zinzanm. Ou kraz in ti bout zinzanm. Bout zinzanm osi, alor ? Ben, la, ou lo fé, ou la vi, ma bès. Ou la bès lo fé, la, hein ? Ma bès tout, pou moin, mon zépis i bril pa tro. Ou la komans out ti masalé la. Ou fé rovnir in ti pé lé pomdetèr déza, in ti pé d'luil. Ah, touzour, touzour. Apré, lobèrzine in ti pé apré, parske li kraz. Ouais. Ouais. Apré, si in ti pé d'luil. Lobèrzine i aspir bonpé d'luil osi, hein. Voilà. Voilà, hein. Ah oui, mé sé pou sa, nana, mé apré, ou pé touzour vid in pé. Ouais, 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 ouais. É néna in pé d'moun osi i fé konm moin, défoi, tazantan, konm apré tro lo tan. Hein, mi fé étoufé. La, mi mélanz tout mon zépis avèk mon légim, apré, mi mèt dan lo fé. Mi fé in masalé létoufé. Dakor. Sé pa si i di in masalé létoufé. Ben, moin, toultan, mi fé konmsa. Ah bon ? Ouais, dakor, alor. Ben la, nou fé rovnir in ti pé, la. La, ou pil in ti pé zirof. Zirof, zinzanm. Zinzanm avèk, hein ? Ben, apré, de sèl, tout zafèr, sa largé, moin, la. Ah, mé bon. Poiv osi. Poiv. Voilà. In ti pé de sèl dedan. In gro sèl, hein ? Ah, ou voi, la, la, in sèl, la, hein ? Nouri ali. La. Lo zirof avèk in ti pé de zinzanm dedan. Voilà. É la, in ti pé de poiv. Ti bout poiv. Voilà. Ah, sé la pou li. La, sé. I fo rant in ti pé dan la viann la. Ouais. Ah, sa koulèr, son sos kan fini konmsa, ouais, ouais, hein. É apré, sa fé kui ali parske sa, la, la, mi sa donn ali in bol dolo, moin, la. Ouais. Pou li boir. Ah ouais. Moin, li rès trankil avèk moin. Voilà. Moin, ma boir in ot afèr, dolo, dolo. Hein, ali va boir dolo, hein ? Dolo pétiyant. Hein. Ah ouais, boir dolo pétiyant. Ali va boir dolo normal. Oui, voilà. Hein ? Parti, la. Parti ? Lès ali boir lo ji, la. Apré, nou rajout lo rès. Mé bon. Tout sa i rant dan la viann. É nou rajout dolo, hein ? Sa va fé rant ali dan, avèk dolo, sé. Moin, li gingn la kuison. Ouais. Apré, nou manz ali. De tout fason, la, pou nou, apré 15-20 minit de kuison. Anviron, pétèt. Anviron. La, ouais. Sé sa, la viann pork. Ouais. Pétèt 30 minit. Ali, si pork la, li lé pa tro sal, si sé koshon, lé sal. Ah, ouais, ouais, ouais. Lé dé i viv pa dan lo mèm park. I pé viv dan la sal de bin. Hein, hein. Ah, éséy tourné. Ti fé. La. Bon, fé revnir in pé lo brinzèl. Fé revnir in pé lo brinzèl avèk lo pomdetèr, hein. Bin. Voilà. La, lé zépis. Ladan, nou na in ti bransh de tin, in ti pé zoignon, kaloupilé, in pé lay. Lay. Voilà. Tin. Ah, la, in ti pé kimin. In ti pé kimin dedan. Bien, la. Sinon, hein. Voilà. Kimin. Ouais. Sa, sé pa sa, la, oui. Kraz in pé piman. Piman, épi apré, zinzanm. Mèt in zinzanm pou mèt in pé tomat dedan. Ouais, pou transport lo tomat, ma pran lo pilon. Transport lo tomat solman. Ouais. Hein, ou la pran lo pilon, hein, oubien lo kalou, anfin, lo pilon. In pilon. Hein, voilà. Son safran pou gingn in ti pé la koulèr. La, in ti pé la koulèr malbar. In ti pé la koulèr malbar. Ouais. Malbar tousèl, la koulèr la. Bin. Eskizé-moi. Tomat fonn. É nou mèt son, konmsa. Larg lo kor. Ah, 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 ah. Ah, la, sa i mijot in ti pé alor, hein. Bin, pa bezoin tap ali. Tap. É la, ou sa rajout lo masalé, hein. Ah, sa masalé Mami Charlette, sa. Bin, atansion. Masalé Mami Charlette, sa. Demoun i sort la montagn, i port tout téléfone amoin. Ah. É dan zot niméro Mami Charlette. Ah. Koné, Mami Charlette i réponn pa téléfone. Ah. É apré, sé moin i fé lo GPS pou zot. Ah bon ? Pli kazot bien. Sa la, sé in ti masalé. Ouais, sé mèm pa mové masalé, sa. Touman, koman i di, ti masalé klèr. Ti masalé klèr. Voilà. In big up a Touman. In big up a Touman. Rajout in ti pé dolo, hein. Bin, moin i dékol in pé lo fon la. Apré, nou lès sa kui. Pa tro, parske lo légim i kui tro. Bin. Hein, zis sak i fo la. Alé, bon. Voilà. Bon, lé bon la, sa va, ya. Bon, ya, sa tès isi, lé kui. Hein, hein. Mé moun arivé la, koté ou la ? Koté, Julie, bonjour, koman i lé ? Koman i lé, Calix, sa va ? Ah, sé la bèl vi, ou la abiyé tenue de plage. Alors, Calix, i di amoin, tenue de plage. Tenue de plage, mi di, Calix, ah, ben oui, on se croirait au Mexique. On se croirait au Mexique, Mexico. Non, non, mon chapeau lé la, Calix. Enfin, koman i rant son chapeau ? Ben, mèt son chapeau. É konm li arivé, li la fé piman. Ah, i fé lé, mé non, kan na lo chapo la, pa bezoin makiyé. La, mi rès in pé an mod repoz in pé mon vizaz. Ah oui. Hein, Calix ? Parske tanzantan, i fé du bien de laisser un petit peu le visage reposer, de passer des petits soins, des crèmes et tout. Hein, hein. Là, aujourd'hui, ben, voilà. Nou tann parl sa o débu de lémision parske i fo lès in pé lo kor repozé osi. Voilà. É sé pou sa ke lé périod de karèm, hein, tout à fait. Lé périod de karèm, lé bon pou sa, hein, Calix ? En plus, là, comme on dit, la période de carême aussi arrive, donc c'est à l'extérieur comme à l'intérieur, ça fait du bien. Voilà. Voilà. Ah, ou la bien di. Oui. À l'extérieur, i libèr, i libèr in pé kan nou fé sa. Voilà, c'est ça. Geste barrière, i toush pa, di. Non, mais ça, c'est Calix, c'est mon ami, ça, c'est... Donn pa mové égzanp, hein, Calix, 2 mètres. Voilà. Oui, ben après, nous essayons quand même de respecter, bien sûr, les 2 mètres de distance, tout ça, ça, c'est clair et net. Nou sé dé bon zélèv, nou. Ben, voilà. Maintenant, quand on trouve quelqu'un, que ce soit un ami ou la famille, en tout cas, quand c'est quelqu'un d'âgé, ben, ou évit ali de fé la bise, et cetera. Vraiment, ou salu ali, oubien sinon, on fait comme ça, mais c'est sûr que on fait pas des gros bisous et tout comme on le faisait avant, ça, c'est sûr. Voilà. Sauf à ton chéri, ben, ça, tu continues à le faire, quoi. Ah bon, ben, si le chéri tonm malad, koman ou fé ? Ah ben, si le chéri té tonm malad oubien la copine, de toute façon, c'est sûr que l'un ou l'autre n'aurait tombé malade. Solidairement liés, alors, tous les deux. On est solidairement liés, une solidum, tout à fait. Voilà, voilà. I pran bien lien, la tin. Ah, ben, eh. Ah, lé bon, i mank pa de sèl ? Ah, de sèl, la kuison i mank. La kuison i mank, hein. Noy ali, moin, la. Hein, on va noyer un petit peu, il manque un petit peu de cuisson, hein. Ah, lé tro dir, dir. Lé tro dir, hein. Ah, lo tan nou la, Julie, roti pork. Oui, ah ben, oui. Sa, di pou sa, sé pa karèm, hein. Voilà, ben. Alé, in ti pé dolo, alor, hein. Ah ouais ? C'est son son galèt osi. Rajout in ti pé dolo. Bin, i fo dolo. La viann pork la, vo myé li lé in ti pé pli kui ke moin kui. Voilà, exactement, hein. La, i san kont, si la pasé, na in donn. Voilà, lé bon, hein. É ou devé pa fé piman, ou ? Bin, ma fé dan in instan. Ou alé fé dan in instan. Ouais. In ti pé piman, hein, piman krazé. In ti pé de piman krazé avèk sa é le ti légim ki la fé masalé. Masalé. Sé super bon. Lé bon, alor. Donk, voilà. Ok. On va refaire un petit peu, quoi. Bin, lé bon. Mèrsi, Julie. Je t'en prie. Ou la, oui, la. Ou koné Jean-Claude. Oui. Lé kaméraman. Lé kaméraman. Éspèr kui. Ah, nou, nou fé. Ah, éspèr kui, li, hein. Non, mé sa, pou plézanté, mé... Ali osi, li fé bonpé de mari. Li fé, eh, défoi, kan in produi i ariv si la tab la, nou koné pa konbien kous li fé. Sé vré. Konbien tan li la pèrd. Li lé trè dan laksion, sé li ki zèr tout, ki organiz. Ou ariv, ou asiz la tab, ou di konmsa, té, Jean-Claude, ah bon, dopi la vèy, li pou travay, li. Oui. Li dor pa la nuit pou maziné. Pou maziné, tout à fait. Li dor pi la nuit. La, i sava, la. Bien kui, hein. La, i sava, la. Voilà. Pomdetèr, i fo in ti pé de kuison, hein. Ah oui. Ah, é le brinzèl, i fonn dedan. Brinzèl, non. I fonn dedan. Brinzèl. Brinzèl. Sé portugé. Brinzèl. Ah. Portugé, portugé. Portugé, sé ? Yeah. Ah. Donk, bann Portugé, i pas par la, alor, hein. Portugal. Ouais, ouais, ouais. Portugé. Hein, ou la pa pèr, ou la pa makiyé, pas dan télé konmsa, non ? Bin si, ma la pèr, bien sir, mé éfréyé, ou voi pa koman mi strès, mi tranbl. Ah. Ou la bien manzé ? Ah, té tro bon, té. Dayèr, sa, sé mon dézièm foi. Ah, sé mon dézièm foi. Sé super bon, ouais. Ah bin, mi voi, sa, sé super bon. Sé in ti repa avèk dé légim, ti kot de Chine ke Calix la fé anou le plézir de fèr se midi. Bin, bravo, parske sé ékselan. Ah ouais, ouais. Voilà. Toto la rozoinn anou antretan. É Toto ki nou la rozoinn osi. Mé Toto i koz pa, parske kan Toto i manz, i koz pa. Toto, zordi sé kari Calix. Eh bin, trè bon, hein. Tou lé vandredi, nou na labitid, isi, Basin Labou. Hein. Nou na pi bezoin de restoran. Ah oui, le ti restoran, le fé lé la. Ok, alors, ben, écoute, bon appétit à tous. Il y a Richard aussi qui nous a rejoint, là, Calix, hein ? Hein ? Oui. Et puis après, Simone aussi de l'autre côté là-bas. Fais coucou, Simone, hein ? Hein ? Après, Simone, tu nous feras goûter un petit peu avec le riz et de l'eau, là. Comment ça s'appelle ? Ampazar ? Ranapang. Ranapang, Ranapang, hein ? Ranapang. On connaît Ranapang pour la digestion, hein, tout à l'heure, hein. Ok, alors, ben, écoute, Calix, merci beaucoup pour la petite émission. Jean-Claude, mèrsi aou osi, parske banna la, kan i ariv la, la, si la tab la, la, kan i gard la, na ta zafèr si la tab. Hein. Jean-Claude i fé pa la kuizine, mé kisa i parti oir tout sa zafèr dopi la vèy, tout sa. Ah, moin, mi prépar, moin. Sa, i fo signalé. Sa, i fo dir. Mé apré, la kuizine, mi fé osi, hein. Oui, mé ou la pa le tan. Mé bon. Ben, mi gingn pa de bo kaméra épi apré fé la kuizine an mèm tan, sé pou sa. Ben, eh, ou gingn bros out dan é siflé an mèm tan, di amoin. Siflé ? Hein. Ah bon ? Ou sifl an mèm tan, ou bros out dan. Lé bon, mé sa, sa li partou. I gingn, non, i gingn. I gingn ? Ben. Bon, bon, ou amont amoin la proshèn foi, lé bon ? Ok. Bon, allez, nous retrouvons la prochaine fois. Allez. Allez, au revoir. Au revoir. Bye.